So actually, he's like, he just fun. Nice to meet you. Okay, try गर्नुभयो? Okay, come on. Okay, that's a big mistake actually. Okay, fine. It's cook out, we have made this one. You see this green one, meant for different ones. Whatever, fine. It's fine. नेपाली सेकु माःसा जिगु ज्या खः। थ्वया अकिं केस धाःसा कमाइलेटरया जिगु ज्या खः, अनि थ्व मू केस खः। थ्वया, अनि बाउल केसया, बां कमा, थ्वया कमाइ जुयासा, अनि जिगु कमाइलेटर खः, थ्व जोडे जुइ आखः दय्के ज्यू, अ, आ, अ जोडे जुया, थ्व अक्षर नेपाली। So that's how our language works. So there are a lot of combination letters which are not found here. Like, अङ्क more for this one. But I was like, yeah, we're going to actually all our kind of combinations which you cannot find. Like, all our more, the rules like, all our rules, that's what he told me. हामी नेपाली लिपिलाई प्रयोग गरिरहेको छौँ। नेपाली लिपि हाम्रो त्यसबाट चाहिँ नामहरू निर्माण गर्ने कामहरू गरिरहेको छौँ। Sir, I'm freezing. Freezing. Okay.